Pècè', Bah. Ennem. Oh, tello'. Sepeda teh itu orang itu sih. Ayo, Edi. Sakonè'aghi, Edi. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Oh, lebbi kurang. Video apa, Pak? Iya. Beda-beda, Kak. Hah? Nyarè bâ'na sanol, usa silè bâghi jhâ' ngallè jhâ'. Sanol. Mau temu lagu, ya? Iya, Sur. Ya, pada tanah keren, anu, keren. Aduh. Iyâ, marè la, marè la. Marè dâ' iyâ la. Marè. Wah, kenceng la. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Iyâ. Ya. Iyâ, iyâ, iyâ. Wah, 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 wah. Ah! Ya, keluar. Keluar. Pada tahu, Mas. Neken nèko. Iyâ, èpentèngngaghi, Ji, jhâ'. Sekkèna paghâr, Ji. Buat apa? Aduh, sepeda. Eh, butuh, Bang, kan? Oh, ta' tarèma. Oh, ta' tarèma, yâ. Kosong hak model ka'issa'. Beri lagu, Don. Beri lagu sè ta' patè saè, Don. Tabut, tabut, yâ. Jadi kirim mari, Don. Agak mantohi ini.